Witajcie! W tym filmie pokażę wam, w jaki sposób całkowicie przekształcić ujęcie, zmieniając jego kolorystykę i dodając mgłę. Dzięki temu ze zwykłego słonecznego zdjęcia uzyskamy coś bardziej nastrojowego. Zacznijmy więc jak zwykle od startowego ujęcia, to JP Mist Before, i od razu poprzez menu okno otwieram sobie panel warstw. I tu w dolnej części klikam na ikonę tworzenia warstwy dopasowania i wybieram z listy krzywę. Krzywych użyję tu do zredukowania kontrastu. Stawiam więc pierwszy punkty po środku krzywej, w ten sposób blokujący półcienie. I teraz tworzę i od razu przeciągam w górę punkty w dolnej ćwiartce i w ten sposób zmniejszam kontrast. OK. I od razu dodaję kolejną warstwę dopasowania. Tym razem będzie to balans kolorów. I tu w górnej części panelu mogę wybierać cienie półtony i światła. Na początku zaznaczam światła. I przechodzę do żółto-niebieskiego suwaka i przeciągam go do minus 69, dodające w ten sposób na zdjęciu żółci. Po skorzystaniu z warstwy dopasowania pojawiają się nam one w panelu warstw jako oddzielne warstwy. I po podwójnym kliknięciu na ich ikonę możemy w każdej chwili znów wchodzić w ich ustawienia i poprawiać je. Ja tymczasem tworzę warstwę barwa nasycenie i jej użyję do zmniejszenia nasycenia różnych kolorystycznych zakresów na zdjęciu. Można tu kliknąć tę ikonę i potem przytrzymując i przeciągając myszą w lewo lub w prawo zmieniać poszczególne kolory, ale ja zrobię to wybierając dane kolory z tego rozwijanego menu. Na początku wybieram zielone i nasycenie tych kolorów zdejmuję mniej więcej do minus 80. I przechodzę do niebiesko-zielonych i robię to samo. I teraz dodam kolejną warstwę barwa nasycenie i na niej zajmę się dalszą zmianą kolorów. Zacznę od ogólnego zmniejszenia nasycenia. Tak do minus 31. I tym razem z rozwijanego menu wybieram niebieskie. I nasycenie zmniejszę tym razem do około minus 70, minus 73, a jasności niebieskich zwiększę do około 35. Teraz wrócę do zielonych i zmniejszę nasycenie tych kolorów do około minus 64. I jeszcze żółte. Ich nasycenie zmniejszam do około minus 59. W ten sposób uzyskałem wyszarzoną, mało kontrastową scenę. Zobaczcie jak tymi kilkoma dopasowaniami zmieniłem oryginalne zdjęcie. Ja przechodzę na warstwę tła i wciskam skrót na PCC Ctrl-J na maku Command J. W ten sposób powielam tę warstwę. Kopię warstwy tła mam już w panelu. Mogę więc wybrać z przybornika punktowy pędzel korygujący i za jego pomocą spróbuję usunąć niektóre chmury trochę według mnie przeszkadzające w uzyskaniu mglistej atmosfery. Musimy tylko odznaczyć próbkowanie wszystkich warstw. I teraz z wciśniętym kontrolem lub command i spacją klikam na zdjęciu i przeciągam myszką w lewo lub w prawo, by powiększać lub pomniejszać widok. Powiększam interesującą mnie chmurę. I teraz kwadratowymi nawiasami ustawiam końcówkę pędzla. Prawy nawias powiększa ją, lewy pomniejsza. I teraz po prostu maluję po chmurze, by ją wymazać. Musimy chwilę poczekać. I efekt jest całkiem niezły. Pozostała jeszcze jedna część tej chmury. Zamalowuję ją. I gotowe. A ja zajmę się już usuwaniem kolejnych chmur i będziemy kontynuować je całość od momentu ich usunięcia. Okej, okay, tak wygląda niebo z wyczyszczonymi chmurami. Zobaczcie jednak po tej stronie to usuwanie na środku tej chmury jest jednak trochę widoczne, ale poradzimy sobie z tym korzystając ze stempla. Wybieram go. Jego krycie zmniejszam do około 20%. Muszę ustawić tu jeszcze próbkowanie na bieżącą warstwę. I jeszcze powiększam trochę końcówkę. Przytrzymuję ALT i pobieramy próbkę z nieba w sąsiedztwie wyczyszczonej chmury. I maluję po tym obszarze, wtapiając ten odznaczający się fragment. Efekt pojawia się powoli. Robimy bowiem całość stopniowo dzięki zmniejszonemu do 20% kryciu narzędzia. Myślę, że tak będzie okej. Okay. Porównajmy z wersją przed. No i teraz dla większej naturalności przywracam trochę szczegółów z warstwy tła, zmniejszające krycie kopii. W ten sposób mamy widoczne zarysy chmur. A ja przejdę już do lekkiego wybielenia nieba. Wystarczy stworzyć nową warstwę. Potem chwycić z przybornika narzędzie gradient. Teraz z paska opcji edytora gradientu wybieram tę drugą opcję, czyli gradient od koloru narzędzia do przezroczystości. Musi być też zaznaczony styl gradient liniowy. Zmieniam jeszcze kolor pierwszego planu na biały. I teraz po prostu przeciągam linię od górnej krawędzi w dół. Przytrzymuję przy tym Shift, by linia była idealnie pionowa, i puszczam przy horyzoncie i gotowe. I wystarczy tylko zmniejszyć krycie warstwy z gradientem do około 43%. OK. Przejdę teraz do ściemniania tej części zdjęcia, a zrobimy to na nowej warstwie. Stworzę ją klikając z wciśniętym altem ikonę w panelu warstw. Mamy w ten sposób to okno dialogowe, w którym mogę nadać warstwie nazwę. Mogę też zmienić jej tryb mieszania na nakładkę. I zaznaczam jeszcze opcję wypełnienia tej warstwy neutralną szarością. Zatwierdzam. I mamy szarą warstwę i tryb mieszania nakładka. I teraz narzędziem z ciemni będę na tej warstwie ściemniał analogiczne obszary na warstwie pod spodem. Wybieram więc narzędzie. Ustawiamy tryb na półcienie. I światło na około 20%. I teraz maluję, by sciemnić tę część krajobrazu. Przyda nam się tu trochę większy rozmiar narzędzia. Ok. Myślę, że wystarczy. Zobaczcie efekt. Ok. I teraz jestem już gotowy, by dodać efekt mgły. Zaznaczam górną warstwę w stosie. Klikam ikonę tworzenia nowej warstwy. Dwukrotnie klikam jej nazwy i zmieniam ją na miejsce, czyli mgła. I klikam D, by zresetować kolory do czarnego i białego. I wchodzę do menu filtr. Renderowanie i chmury. Teraz zmieniam tryb mieszania tej warstwy ze zwykłego na ekran. No i muszę rozmyć tę warstwę, ale najpierw zamienię ją na obiekt inteligentny. Przechodzę więc do filtr i skonwertuj na inteligentne filtry. OK. I wracam do filtr i do rozmycie. I rozmycie gaussowskie. Tutaj zmieniam promień na 45 pikseli i zatwierdzam. I zobaczcie, że w panelu warstwy mam już warstwę inteligentnego filtra z maską. Zaznaczam więc tę maskę i na niej użyję gradientu, tak by efekt mgły był mocniejszy na górze kadru. Wybieram więc gradient z przybornika. Klikając D ustawiam czarny kolor pierwszego planu. I teraz z wciśniętym shiftem przeciągam gradient od dolnej do górnej krawędzi zdjęcia. Ok. I teraz przekształcę jeszcze tę warstwę, tak by odzwierciedlić perspektywę na zdjęciu. Zaznaczam więc górną warstwę i przechodzę do edycja, przekształć, zniekształć i teraz skrótem CTRL lub Command i minus zmniejszam trochę widok zdjęcia, bo do zniekształcenia będzie nam potrzebny większy obszar wokół krawędzi. No i teraz łapię za dolne narożne kontrolki i rozciągam warstwę na zewnątrz, mniej więcej tak. By dolna część mgły była znacznie szersza, I jeszcze obniżam górną krawędź mniej więcej do tego poziomu, i w ten sposób mgła układa się bardziej naturalnie wobec krajobrazu. Ja zatwierdzam już przekształcenie enterem i skrótem Command lub Control plus 0 wracam do pełnego widoku. Jeszcze z wciśniętym altem klikam ikonę tworzenia maski warstwy. W ten sposób mam pełną maskę, która całkowicie ukrywa warstwę z mgłą i teraz na tej masce mogę malować bielą i w ten sposób stopniowo odsłaniać mgłę w wybranych miejscach. Wybieram więc z przybornika pędzel. Wybieram miękką, okrągłą końcówkę i by działać stopniowo zmniejszam krycie pędzla do około 20%. Powiększam jeszcze rozmiar pędzla. Ustawiam biały kolor i malujące w ten sposób odsłaniam efekty mgły. Podczas malowania warto zmieniać rozmiar pędzla, by różnicować efekt. OK, ja zapauzuję teraz wideo i wrócę już z dopracowanym efektem. I tak wygląda nasza spreparowana mgła. A ja wciskam Command lub Control plus J i powielam tę warstwę. I teraz klikam prawym przyciskiem na masce i wybieram Usuń maskę warstwy. I skrótem Command lub Control plus T wchodzę znów w tryb przekształcania. I teraz ściskam tę warstwę w poziomie mniej więcej w taki sposób. I enterem zatwierdzam to przekształcenie. Teraz dodaję do tej warstwy nową maskę. Wybieramy z przybornika Gradient. I tym razem styl zmieniam na Gradient Lustrzany. A z edytora wybieram opcję od koloru narzędzia do koloru tła. I wciskam jeszcze D, by ustawić biały kolor pierwszego planu, a czarny tła. I teraz tworzę gradient rysując linię od centrum do krawędzi tej mgły. I mam w ten sposób taki oto gradient, dzięki któremu nasza mgła fajnie intensyfikuje się w tym centralnym obszarze. Ten efekt warto jednak złagodzić, zmniejszając trochę krycie warstwy. Tak do 75%. I znów powielam tę warstwę. Usuwam jej maskę, wchodzę znów w przekształcanie i jeszcze mocniej ściskam mgłę, przyda nam się bowiem takie pasmo naprawdę intensywnej mgły. Zatwierdzam więc przekształcenie, dodaję do warstwy maskę, znów wybieram gradient, cały czas lustrzany, no i tworzę kolejny gradient. I mamy już kolejne pasmo bardziej intensywnej mgły. I jeszcze zmniejszam krycie tej warstwy do około 46%. No i tak właśnie możemy budować efekt mgły i dzięki pracy gradientami na kolejnych warstwach i maskach różnicować jego głębie. A ja dodam jeszcze trochę mgły, ale już na nowej warstwie. Nadam sobie tylko nazwę. No i wybieram pędzel. Ustawiamy biały kolor. Ustawiam krycie na 20% i jeszcze przepływ na około 35%. I teraz z próbnika pędzli wybieram 14-pikselową końcówkę bryzganie. Jeżeli nie macie w próbniku tej końcówki, wystarczy przejść do rozwijanego menu w tym panelu i wyzerować pędzle. A ja w menu okno włączam panel pędzla. Tu mam wpływ na wiele ustawień, od których zależy, jak pędzel będzie nakładał farbę. Przede wszystkim zwiększam rozmiar do 300 pikseli, odstępy do 50, a teraz w dynamice kształtu ustawiam wahanie kąta na 100% i gotowe. I teraz po prostu maluję wzdłuż linii wody i w ten sposób nakładam te przypadkowo rozmieszczone plamki bieli. Muszę pomalować tutaj kilka razy, by efekt był widoczny. Zobaczcie, lepiej będzie go widać podczas wyłączania tej warstwy. Ok, wydaje mi się, że tyle wystarczy. Teraz rozmarzę trochę części tej mgły, korzystając z narzędzia Smużenie. W pasku opcji mam intensywność na 50 i odznaczone opcje próbki, wszystkie warstwy i kolor narzędzia powiększam więcej ten lewy obszar byśmy lepiej widzieli działanie smużenia. nim tworzę takie smugi mgły jakby unoszące się w górę nad wodą oczywiście nie można przesadzić z tym efektem ja zrobię dosłownie kilka takich bajerków no i to już w zasadzie skończone zdjęcie. Na koniec przyda nam się jeszcze warstwa do pasowania krzywych. Na niej tradycyjnie tworząc łagodne esy podbijam kontrast ujęcia. I gotowe. Przejdźmy sobie więcej przez warstwy. Zacząłem od takiego normalnego dziennego zdjęcia. Potem usunąłem chmury i dodałem delikatną warstwę bieli na niebie. Ściemniłem trochę krajobraz po prawej stronie, na kolejnych warstwach dopasowania wpłynąłem na kolory i tony zdjęcia, potem dodałem mgłę i różnicowałem efekty na kolejnych warstwach i maskach, potem dodałem takie zawirowane smugi mgły, no i na końcu podbiłem kontrast całości i to właśnie końcowy efekt.